Kuv tsis kom koj teb kuv li ko na. Tam sim nuav na, nyab lug txug ntawm nuav lawm na, nyab nug koj has tas nyab tsis zoo qhov twg na? Kuv ua nam na, kuv xaav kom koj teb nyab cov lug na. Ua le caag thaum meb ua nkauj ua nraug es meb twb sib sib hlub es meb mam sib yuav le nyab has na? Nyab twb lug muaj tub muaj kiv rau koj na, nyab twb yog ib tug nyab zoo tij lim hlub koj na, ntxhua koj tej khaub hlab khaub dluag tu vaaj tu tsev na. Nyab ua laj ua teb nyab twb tsis tsawm tsis tshev koj na, kuv ua nam kuv twb saib ntsoov meb lub neej kuv twb pum na. Es kuv xaav kom koj teb nyab cov lug na. Koj teb tau nyab cov lug saib yog vim le caag na. Kuv ua nam los kuv kuj xaav paub hab na. Kuv tsis muaj lug teb rau mej na, seb txiv meb puas yuav nwg rau kuv xwb mas. Yog tas meb yuav tes kuv txhaj xaav ua neej nyob na, yog meb tsis yuav tes kuv yeej xum tuag xwb hos, kuv yeej tsis ua meb tub le hos. Yog tas Vaaj Yim tsis tau tug nam yau no es Vaaj Yim yuav tuag tes kuv nam hab kuv txiv, meb ua ib sab es meb muab Vaaj Yim lwm qab rau Vaaj Yim tug nam yau kom Vaaj Yim txhob tuag xwb os. Vaaj Yim txiv ces npau npau tawg txhaj le has tas, tsis txim txaj le, yuav tuag los ca tuag los mas. Yog tas tsis tau tug nam yau xwb es yog ib tug txiv neej yawg tseem yuav muab tsag coj lug. Yuav tuag ces tuag xwb los mas, tsis thaa yuav yuav tug nam yau no rau le mog. Yog tas koj tsis tau nam yau es koj yuav tuag tes nam txiv puab tsis yuav rau koj los kuv le yuav rau koj es kuv kom nrug peb nyob xwb. Es tsuas kom koj hlub wb ob leeg xwb tes kuv yeej kaam, caag koj yuav ruam los koj ua dlaab tsi le no Vaaj Yim? Leej nam leej txiv ua tsis tau le caag tes Nkauj Ntsuab nim mus ntes kag tug qab, tom qaab tsib taug es Nkauj Ntsuab nim muab tug qab coj lug rua puab tug laug es Nkauj Ntsuab nim has tas, laug Zaam Xwm, koj muab tug qab no mus lwm qab rua Vaaj Yim hab nam yau ob tug, ib tsaam tes Vaaj Yim chim sab es Vaaj Yim tuag os. Ua le los mas me nyab. Muab lwm qab taag tes tau peb taag kig tes puab moog ua tshoob taag ua noj ua haus puv npau. Ua noj ua haus taag tes lug rua vaaj rua tsev. Thaum tseem tshab tshab hov tes zoo nkaus Vaaj Yim kuj hlub ob leeg sib npaug. Nkauj Ntsuab kuj lug yug Nkauj Ntsuab tug me nyuam puv lub hli taag lawm hab. Tab sis nam yau tes yog hluas nkauj xwb es nam yau tsis tau muaj me nyuam. Nkauj Ntsuab cov me nyuam tes nim kub kub taub hau tsis tau zoo pw le. Nkauj Ntsuab txhaj le has rua Vaaj Yim has tas, Vaaj Yim, me ab kub kub taub hau le es yuav ua caag os? Koj lug xauj me ab ib plag tom txaaj os. Me ab kub kub taub hau le, kuv tsis paub has tas yuav muab tshuaj dlaab tsi rua me ab noj es koj lug tom txaaj, koj lug saib seb yuav muab cov tshuaj twg rua me ab noj. Ntsaj quas tu tsis nom teb, Nkauj Ntsuab nim rov qaab has tas, Vaaj Yim, me ab kub kub taub hau le, koj lug saib seb yuav muab cov tshuaj twg rua me ab noj.